Muzikapanga zinthu zanu, a Bon Kalindo, muziganiza. Musalimbikise anthu za mademo chifukwa cha Shepherd Bushiri. Zindikirani kuti mumusogoze Mulungu kuti ngati nkotheka Mulunguyo apange chifuniro chake chenicheni chimene Mulunguyo waona, chifukwa Mulungu amatha kuona zakumdima komanso amatha kuona zakuwala. Inuyo simungasuse. Sitingakambe zambiri za Shepherd Bushiri, koma ndimafuna ndikuwuzeni. Musamkomedwere munthu chifukwa choti ali ndi ndalama. Akanakhala wosauka, ndikufunsani inu a Bon Kalindo, kodi mukanayima ndi kupanga mademo? Akanakhala munthu wina wache waba ndalama kuno ku South Africa, wathawira ku Malawi, kodi simukanamtumiza mwachangu changu ameneyo? Ndimafuna ndikufunseni, kodi mukanampangira mademo kuti munthu Kumeneko ndi kulankhula kwa a Prophet PFM Phiri kuchokera mu dziko la South Africa. Iwowa akufuna kuwalankhula aja amatchedwa kuti a Bon Kalindo chifukwa chokuti akuti zikumveka ngati kuti a Bon Kalindo akufuna kupangitsa mademo oti osapota a Bushiri kuti asapite ku South Africa kukayankha milandu yosiyanasiyana. Nde Prophet ameneyu PFM Phiri akuti iyayi, a Bon Kalindotu anakaganiza kaye kawiri chifukwa chokuti kupanga zimenezizi tikhoza kuononga ubale pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la South Africa chifukwa cha munthu mmodzi. Komansotu ku South Africa kuli Amalawi ambiri amene akukhala mdziko mmenemomo amene ndithu akumapanga ntchito zosiyanasiyana kuti athandize abale awo kuno ku Malawi. Nde tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a PFM Phiri akuti bwanji pa nkhani yokhudzana ndi a Bushiri kubwera mu dziko la South Africa kuti akayankhe milandu yosiyanasiyana kumeneko. Ndipo akamaliza timafuna mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Kaya mwaswera bwanji, mwaswera bwanji abale anzanga, Amalawi anzanga konse komwe muli, chifukwa ndikutchula kuti Amalawi anzanga popeza group iyi ndi ya Amalawi. Ngati muli munthu wa dziko lina ndi kuti anangobisalira sakuyankhulamo cholinga chokuti mwina azitenga ma information, koma ndikukhulupirira kuti tonse ndi Amalawi, ngakhale amene simuli pa group apa. Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji? Ine mtumiki wokondedwa mwa Ambuye PFM Phiri, pamene ndamvera audio yokhuzana ndi m'bale wathuyu DC Mr Bon Kalindo, imene ndithu amatiyimirira mu dziko la Malawi, makamaka pakuwalankhulira Amalawi pa zomwe akufuna komanso kumenya ufulu, cholinga chokuti wina aliyense akapezeke ali ndi ufulu mu dziko la Malawi. Monga dziko lathu ndi dziko la ufulu, ngakhale anthu ena akuliyesera kuti likhale la ulamuliro umodzi, koma tonse tikudziwa kuti dziko la Malawi ndi la ufulu. So wina aliyense ali ndi ufulu wakuyankhula, wakupanga business, wakugwira ntchito kapena wakupanga chilichonse chimene chili chothekera, komatu chikhale chabwino osati choononga. Uwu ndi ufulu wabwino, koma ufulu woyipa ndiye kuti umakhala owononga, umakhala wokupha, umakhala wa sataniki, umakhala wa afiti, umakhala anthu opanda chifundo. Uwutu ndi ufulu oyipa chifukwa chokuti zimene umachitazo zimakhala kuti anthu ena akugwa nazo m'mavuto. So ndikufuna ndingoyankhapo ka chinthu kamodzi kamene ndamvera mu uthenga umenewu okhuzana ndi DC amene ali Mr Bon Kalindo. Ine ngatitu m'bale wanu amene ndimafuna kulankhula choona, amene ndimafuna kulankhula za vision, amene ndimafuna kulankhula za msogolo, popeza pozindikira nkunena kuti pali anthu ena ngakhale sitimaziwa kuti mapano kucha bwanji, kodi tikhala ndi moyo kapena ayi, komabe anthu anzeru, chifukwa chokuti siku lobwera Mulungu sakuliziwa, komabe chifukwa cha nzeru, chifukwa choganiza kuti mawa kukaza chanso kwa ife tizapeze chakudya, amasunga chakudya chokuti mwina akafika mmawalo azadye kapena anthu osalawo azadye. So ndikubwera motere, ineyo ngati masomphenya amene ndikulankhula apa, makamaka za vision. Zindikirani kuti tikayang'ana za pompapompa apa, tiziyang'ananso zakusogolo. Tikakhala pa dziko pano, tiziziwa kuti kumwambaku Yesu azabwera siku lina kuzaweruza dziko. Mulungu azalimba lipenga siku lina kuzaweruza dziko, sonyeza kuti chilichonse chimene tingamachite tiziyang'ananso kusogolo, kuti kodi kusogolo kukuzazanji? Kodi ngati kuzaze choyipa ndingachikonzekere motani? Pamenepo timati ndi nzeru. So anthu opanda nzeru amangoganiza cha pompopompo osaona chammawa. Ndisapite patali, a Bon Kalindo ayamikira anthu amene alowera ku inbox, anthu ochuluka, ndikumanena kuti ayi, a Bon Kalindo, ayi ndithu, tikuyeneka timenyerere ufulu kwa m'bale wathu Shepherd Bushiri, popeza ndi m'bale wathu, tinabadwa naye mu dziko la Malawi. Ndizoona ndithu, inenso ndi m'bale wanga, ngakhale ndithu sitinabadwe bere limodzi, koma tonse ndi Amalawi, ndi abale athu ndithu. Koma mwayamikira anthu a Boni Kalindo amene afika ku inbox yanu yokha, nankha amene sanafike ku inbox yanu, amene akususana ndi zimene mukunenazo zokhuzana ndi mademo, mupange mademo okhuzana ndi munthu mmodzi amene ali Shepherd Bushiri, chifukwa chotchinjiriza kuti asafike mu dziko la ku South Africa ndi kukayankha mulandu umenetu akumuwuza kuti ali ndi mulandu muno mu dziko la ku South Africa. So pa chinthu ngati ichi, inunso ni munthu mmodzi amene mukulankhula, zichita kumveka kunena kuti inunso mutha kugala gulu lomwero lokuti mukapange mademo okhuza ndi Shepherd Bushiri. Koma ineyo ngati vision amene ndimatha kuonabe kuti kodi lero kuli chani, nankha ndikamafika nthawiyi, kodi nditapezana ndi vuto ndingalipange handle bwanji, nankha nditamwalira ndingatani? Ndiye ndimaonanso cham'mawa. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni a Mr Boni Kalindo, ndimakukondani, ndimamvera mameseji anu, koma mukamachita zinthu zanu muziyang'ananso zam'mawa. Musangokomedwa chifukwa mwina kwina kwache kuli thumba la ndalama, chifukwa chonena kuti inu muli ngati mtsogoleri, ndiye china chilichonse chimene chikufunika kuchitika, kanza mademo kandi chani, zimakupezani. Ndiye apapa mukamalankhula, muzilankhulanso kwa ifeyo anthu, sorry, kwa ifeyo anthu amene tili mbali mbali mwa dziko la Malawi. Tikutanthauza kuti amene tili m'mayiko ena, ife tikukhala kuno ku South Africa. Pamene ife anthu ochuluka tikukhala kuno ku South Africa, ifeyo ena ife sitimadya za Bushiri. Bushiri sanatipatsepo ndalama zathu, sanatipatsepo ndalama zake nkumadya, sanatipatse ife chimanga kuchokera pa nthawi imene tinabadwa mpaka na lero. Ifenso nafe timazimirira patokha ndikumaona kuti kodi titani, poona kuti ku Malawi zatikanika, timabwera dziko limene timalikonda, limene linthu malamulo ake amakhala ngati okhwima koma sokhwima. Munthu akuyeneka kukhala ndi pepala. Ndizona, ngati ulibe pepala umayeneka kugwidwa, koma ngati uli ndi pepala ukuyeneka kukhala mu dzikolo. Koma chabwino, ifeyo timapezeka mu dziko lino ponena kuti tithandize abale athu, ndipo zimatheka. Kati magwira ntchito ku mafamu, kati magwira ntchito m'mashopu mwa Mabangladeshi, kamwa mwa amwenye, kamwa azungu, koma kandalama kameneko timatha kumathandiza anthu ena ku Malawi, timatha kumathandiza zigogo athu, timatha kuwamangira abale manyumba, timatha kuwapasa chakudya every month, pamene ku Malawiko sizingatheke. So pano vision imene ndikulankhula apa, Mr, inuyo mukasogolera anthu kuti kuchitikedi mademo, anthu amene akupezani ku inbox osawunikira bwinobwino, inuyo kukhala kwambiri mbali ya Bushiri, muziwe kuti pasogolo pano anthunso ena adzavutika chifukwa cha zimene mufuna muchite. Aboni Kalindo, anthu ena adzavutika, anthu ena tizaphedwa, anthu ena tidzathamangisidwa kunoko ku South Africa chifukwa ataona mademo amene mukuchita ku Malawi. Anthu amene mukuchita mademo ku Malawi, muziwe kuti mukwayikanso abale anu amene tili ife amene tikukhala kuno ku dziko la ku South Africa. Mukutika pamoto, mukutika pamoto, muyika pamoto anthu ochuluka amene tikukhala kuno ku dziko la ku South Africa, amene tikudalira kuno. Mutiyika pamoto cholinga chokuti mumuphule wina wache pamoto, moto wake umene ukuyaka koma atachimwa. Ndiye mukufuna mumuphule wina wache pamoto, mutiyike ifeyo mu pamoto, ife anthu ma innocent amene tili mu dziko la ku South Africa. Sitikufuna kuba, tikugwira ntchito za kumafamu, koma inuyo mukufuna ifeyo tonse tikhale pamoto, ena ife tiphedwe, ena ife tikapezeke ku ndende, ena ife basi ubale wanu wa Malawi ndi South Africa uthe, ife tizivutika. Aponso mukunama. Zindikirani, ndimafuna ndikuwuzeni, olo mutammenyerera Shepherd Bushiri, olo mutammenyerera kuti mufuna mmenye, mupange mademo cholinga chokuti asafike ku South Africa, ndimafuna ndikuwuzeni anthu nonse amene mukufunira Shepherd Bushiri kuti mwina mwake asamangidwe, kaya asayankhe mulandu, kaya asatani, asabwere ku dziko la ku South Africa, ndimafuna ndikuwuzeni, inuyo si Mulungu, inuyo si Mulungu, inuyo si Mulungu. Ndimafuna ndikuwuzeni, ngati Mulungu akuvomereza kuti afune asafune Shepherd Bushiri azapezeka kuno ku South Africa ndi kuyankha mulandu, komanso mulandu wake uzatha ngati sanalakwe, suzatha ngati analakwa. Mulungu zonsezi akuziona ndipo zichitika. Olo inu mutapanga mademo, koma Shepherd Bushiri azapezeka kuno ku dziko la ku South Africa. Ndiye Mulungu yemweyonso akuthekera kufuna kwache kukwaniritsidwa olo ine musanapange mademo. Koma zindikirani kuti Shepherd Bushiri sangafikenso muno mu dziko la ku South Africa, chifukwa Mulungu amaona zakusogolo, maso ake amaona kwina kulikonse. Ife maso athu ndi afupi, sitimatha kuona. Ndi chifukwaso a Bon Kalindo mukunguyang'ana za pompopompo, chifukwa choti maso athu sitiyang'ana kutali. Inenso maso anga sayang'ana kutali, koma inuyo simukuyang'ana zammawa, mukunguyang'ana za pompopompo, chifukwa choti mukufuna mchere, mukufuna shuga, mukufuna kuti banja lanu lizidya, mukufuna kuwalimbikitsa anthu zoyipa, osaona kuti kusogoloko anthu ena amene ali ku South Africa azuzika, azaphedwa kusogolo kuno. Ndipo azaona ngati Amalawi amene mukuchita mademo ndiye kuti mukutchalenja dziko la ku South Africa, ndiye kuti inuyo mukuzitenga amphamvu. Zosatira zake a South Africa tipyera mtima kuno kuti mwaona Amalawi akunkaniza Shepherd Bushiri kufika kuno, akuzitchalenja Amalawi osazipita kwawo. Mr Bon Kalindo, ndimafuna ndikuwuzeni, ineyo ndimakukondani, koma zikango zangochitika izi, tikulolerani mupange zanuzo, koma inuyo muzakhala mdani wanganso nane, muzakhala mdani wanganso nane, chifukwa chokuti ineyo ndizayimanso nane, ndizayamba nokuyima, ndizayamba kuyima. Ndipo a Bon Kalindo, ineyo kwa inenso mameseji anga zapita kwa inu. Mukuyeneka mukapanga zinthu zanu, a Bon Kalindo, muziganiza, musalimbikise anthu za mademo chifukwa cha Shepherd Bushiri. Zindikirani kuti mumusogoze Mulungu, kuti ngati nkotheka Mulunguyo apange chifuniro chake chenicheni chimene Mulunguyo waona, chifukwa Mulungu amatha kuona zakumdima komanso amatha kuona zakuwala. Inuyo simungasuse. Sitingakambe zambiri za Shepherd Bushiri, koma ndimafuna ndikuwuzeni, musankomedwere munthu chifukwa choti ali ndi ndalama. Akanakhala wosauka, ndikufunsani inu a Bon Kalindo, kodi mukanayima ndi kupanga mademo? Akanakhala munthu wina achiwaba ndalama kuno ku South Africa, wathawira ku Malawi, kodi simukanamtumiza mwachangu changu ameneyo? Ndimafuna ndikufunseni, kodi mukanampangira mademo kuti munthu uyu anaba ndalama, basi musampitise ku dziko la South Africa? Mukanampangira mademo chifukwa chokuti ndi osauka? Ndiye chifukwa choti inu mmatiyimirira, chifukwa choti inu mmalankhula, mukufuna kuti mupange dziko lonse la Malawi kuti ife tikhale opusa. Ife sitizasapota fano, sitizapembeza fano, sitizapembeza asataniki, sitizaopa asataniki. Bushiriso silimamuopa. Inenso ndine Prophet PFM Phiri, mumuze ine sindili mbali ya iyeyo, ine ndili mbali ya Mulungu, chifukwa ndikusogoza Mulungu kuti zimene wachita, wafuna Mulungu zichitike pa Shepherd Bushiri, zichitike zomwezo. Uthenga upite kwa inu Mr Bon Kalindo. Ine ndine PFM Phiri, sindiopa, mwana woopsa mwa uzimu. Shalom and shalom.